Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang di: Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ross V. De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Arginel Terado, Janet Terado, Arnel Terado, Rosnelia Guanlao, Edmond Sampang and family, Alexander Nicdao and family, at Doktor De Jesus and family. Makanyan mu naman iyabe tala king panalangin tamu ding special intention di John Kevin Castro, Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Adelina Yalung, Maria Rita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Jelica R. Guanlao and family, Grace Palyasigi, Ai and Lizelle Vitug para king karelang good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., at Angela Erica Pagador. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Zayna Lorraine Hope Matitu, Marie Lolly, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Josephine G. Alexander, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Estela Lagamayo, Gemaline M. Garcia, Victoria Arceo, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Soail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, DJ Punsalan, Reynaldo Macapagal. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning Hulyo: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 3 YMP, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanacio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, GCC Furniture, Blanchi and Luis, at Roberto Macapagal. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Georgie Malig, Pipo de Jesus, Albert Castro, Eloisa Mercado, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dimtna, Bernanda, and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Teofilo and Pasencia Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Jose Timog Jr., Marvin Zablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo and Eufrosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Apolinar Kayanan, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marik Renzi Taruk, Pedro R. Fontamillas Jr. para king kayang death anniversary, Rosita and Gaudencia Balbag, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Yagas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi, mamangu kekami ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin, at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Kalulu no ring pastul a paburen dong masira at mikalat ding kawan ning kakung pastulan. Iti ya ing sasabian na ning Ginu, ing Dios na ning Israel. Tungkul karing pamuntuk a sukat mo sanang miningat karing taung pinili ku. E yu la iningat ding taung kanakung pinili. Simbulat yu la at penabi at e yu iningat. Inya ngeni, parusan da kayu uli ning depat yung dewakan. Tipunan ku la ring mitagan karing taung kanakung pinili. Manibat karing bansa nung nu ku la simbulat at ibalik ku lang pasibayu king karelang bansang tibuan. Mikaanak lang dakal at dagul ing kabilangan da. Tuldu kung pamuntuk a manibala karela. E na la pasibayung mangatakutan ding taung kanakung pinili o mangalgal man at ala nang mawaglit. Ing Ginu ya ing magsalita. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo nung kapilan mamili kung metung a ari a ibat karing palipi nang David, at maging anti ya keka. Manibala yang mipnung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibie-bie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus ya ing Ginu, ya ing pangatupad ning kekatamung matulid. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan. Alang marok kakung pitakutan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku mabie sikanan lub. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. uli ning pangayagum yu kang Kristo Jesus. Ikayung makarayu kanitang milabas a panaun, milapit kayu king Dios, uli na ning kamatayan nang Kristo. I Kristo mismu, pikakasunduan na katamu. Ikaming Judio at ikayung paganu, pisanmetung na katamu. King kapamilatan ning keyang katawan, leko na ing pamipagkamua a balamu pader a mamilatan kekatamu. Leko ne upaya ing batas da ring Judio, kambe da ring dakal nang kautusan at tuntunan, ban pisanmetungan na la king metung a bayung bansang makayagum keya ding aduang lahi, ban miral ing kapayapan. King kapamilatan na ning keyang kamatayan king krus, leko na ing pamipagkamua ra ding aduang lahi, at binalik na la parehu king Dios, at gewa na lang metung mung katawan. Inya dinatang ya i Kristo at penaral na ra karing sablang tau a mayap, ing mayap a balita ning kapayapan. Kekayung pagano a marayu king Dios, at karing Judio a malapit keya. Uli nang Kristo, parehu tamung mekalapit king Ibpa, king kapamilatan na ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik la kang Jesus ding apostol at belita ra kaya ing sablang depat da ampon tiru. Tutu lang dakal ding taung daratang at mamako, angga king e ra na akua mang makapangan di Jesus ampon ding keyang apostol. Inya sinabi na karela, "Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pa mu karing dakal a ren, ba kayung mipainawang ditak." Meko lang makasake king bangka at minta la king metung a tahimik a lugal. Dapot dakal la ring menakit king karelang paglako at abalu ra nung nu la minta. Inya ibat karing sablang balen, ding tau mirarapal lang mintang maglakad king direksyun a pupuntalan da ri Jesus at ding alagad na. At minuna la pang miras karin kesa karela. Kakuldas nang Jesus, ikit na la ring tutung dakal a tau, at melunus ya karela, uling balamu tupa lang alang pastul. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Iting mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ating metung a Protestant theologian anyang panaun na ning Nazi Germany, ing lagyu na Dietrich Bonhoeffer. Atin yang sinulat a libru, ing title na king German, Life Together. Nganang sasabi, "Let those who cannot be alone beware of community. They will only do harm to themselves and to the community." Deta kanung e palage o e biasang o e misani king pamagdili-dili, banten yu la. Uling ing tendency da, buri da kayabe da lang kayabe reng aliwa, e la mipalage nung alayu, alalu keng libutad da ring aliwang tau. E da agyu ing manahimik, magdili-dili. Tutuldu ne kekatamu nining Protestant theologian ini, ing ulaga na ning bie, ating aduang ukdu, aduang moments. Being alone, ampo pang being with others. Adua lang moments, ating miyayaliwang forms. Ne pu? Matudtud. Ampon makagising. Dening aduang moments a reni, maulaga la. At sukat lang mitambayan. Painawa. Ampo pang magobra. E ya kabud obra ing katawan. Magali at mapupud. Makanyan mu naman, e mu kabud painawa ing bie. Lakwas kang lati muscles. Kailangan mag-exercise ka. Makatuknang. Ampo pang on the go. Active, contemplative. Makiramdam, magsalita, mag-communicate. Adua lang ukdu palagi a sukat tam mekad i-appreciate o gawan o kaya sanayan ing kekatamung sarili. At oyni ing sasabian na ning ebanghelyung binasa tamu ngeni. Last week, abasa taya ing ebanghelyu, ing Ginu tang Jesucristo kaybat nong tiru ding kayang disipulus, peparalan na la tidua-tidua king misyun. Keng ebanghelyu ngeni, mibalik la. At dakal la pa murin deng taung tutuki karela. Atyu la pa murin keng libutad da reng tau. Anya pin ing Ginu tang Jesucristo menagkat ya. Tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Keng Griego, eremos topos, king metung a lugal a tahimik. Ketang tahimik a lugal a ita, makapagpainawa tamu. Magmerienda ta pa. Tiyaman-tiyaman ta pa. Pero e ya mu, ing amanuan na ning ebanghelyu, e ya mu kabud tahimik a lugal a alang kainge. Nune ing mas malalam nang tutukuyan ning pamanagkat na ning Ginu tamung Jesucristo karing kayang alagad, ya pin itang tara tahimik tamu, pigunaman, isipan, lawen pasibayu itang milyari kekatamu. Itang aranasan tamu. Pigunaman ya nang sinabi tamu, nang gewa tamu, ninu reng akaalubilu tamu. Ing focus na ning pamamunta king tahimik a lugal, Agyang ngeni pu, pwede kang atyu kayu keng tahimik a lugal kabang makiramdam kayu. E kailangan atyu ka't makakawani. Nune pwede kang manahimik, libutad na ning makasake kang jeep. Atin yang metung a libru, itang metung a spiritual director mi. Contemplation ngana in the marketplace. Pwede ka palang mangadi, pwede me palang panamdaman, munta ka ketang tahimik mung lugal, agyang atyu ka king palengke, agyang pang dakal ka kayabe. So keni, ing lugal a tahimik keng Ebanghelyo nang San Marco, dakal ya binggitan, desierto. 40 aldo ing Ginu tamung Jesucristo, tahimik a lugal, kaybat na ning patingapun mangadi ya. Keng katahimikan, adiskubri me ing sarili mu. At king katahimikan, akit me nung makananu kang meg-behave patingapun. Keng katahimikan, akit me nu ka papunta. Keng katahimikan mu naman, akit mu nung nukarin ya ing Dios pepakit, pepalto, pepadama keka. So, ing ulaga na ning pupunta king tahimik a lugal, ya pin ing focus mu ing kekang sariling karanasan at relasyun mu king Apung Ginu. O ita ing sangkan, obat ing Ginu tamung Jesucristo, igkat no ring kayang apostol, kaybat dang meglakbe, painawa ko saguli, manintun kabaldugan ketang tiru yung, keng pamanabi yu, keng pamanaral yung sumisilang kasalanan deng tau, keng pamanulu yu kareng masakit, nanung kabalduganan yan? Titibe kayu, bisa ko pa, agyu yu. O yan ing buri nang sabian ning tutuki disipulu na ning Ginu. Panalangin tamung asanayan tamung pupunta keng matahimik a lugal o manahimik, migugunam. Ngana pung Aristotle, an unexamined life, a life that is not examined, reflected upon, is not worth living. Uling makikiagnan ka mu, makiabe ka mu keng agus. Pero nung pigunaman me ing bie mu, king katahimikan, akit me ing tune mung sarili, akit me ing Dios. Neng kaya diskubri mung ing sarili mu, masanting ya pala pamisip. O kaya, kasi keng katahimikan, ustung lalawen me ing sarili mu, e na ka pwedeng maglaram keng sarili mu. Baka adiskubri mung ing sarili mu, malaram ya. O kaya mapamola ya. O kaya magnasa yang akayabe me ing Dios. O kaya ditak-ditak mapipinu ya ing panlalawe mu kareng kaparang taung atin lang kayapan ing balang metung. O ita ing aulagan na ning tara, munta tamu king metung a tahimik a lugal. Dumayu tamu pa, ngana ning Ginu. Ba kayung mipainawa. Dumayu tamu pa kareng dakal a tau ngaren. Ba tamung mipainawa. Pero ing milyari karela, anyang sake lang bangka, lumipat da lakit, Ikit do reng tau. Mekiuna la pa reng tau ketang pupuntalan da. At anyang kasakan na ning Ginu tamung Jesucristo king bangka, ikit no reng dakal a tau. At oyni ing description nang San Marco. Ikit na la ring tutung dakal a tau at melunus ya karela. Uling balamu tupa lang alang pastul, miyayaliwang bage ing tiru na karela. Meg-active yang pasibayu ing Ginu tamung Jesucristo. Melunus ya kareng dakal a tau. Ing buri nang sabian keng Griego nita, ing splanchna. Iya pin ing pusu, ing baga, ing ate, deng bituka, deng internal organs. Ing splagchnizomai, buri nang sabian, metagkil ya pilubluban ing Ginu tamung Jesucristo, kayakit na kareng dakal a tau. Me-touch ya. Kabud ikit no reng dakal a tau, balamu tupa lang alang pastul. Ing buu nang pagkatau, melunus ya. Anya pin lingunan na la. Ing active life, ing bie makagising, ing bie on the go, e ne opposite ning pamanahimik. Nune ing active life, ing kayang pamaglingun kareng dakal a tau, ibat ya ketang katahimikan, bunga ne ning katahimikan. Spontaneous yang melunus karing dakal a tau at lingunan na la. Nung neng manahimik ing focus ing sarili at relasyun tamu king Apung Ginu, ining pamaglunus na, ining active life na ing focus keng pamangailangan da reng aliwa. Miyayaliwang bage ing tiru na karela. Linibutad ya karela. Pekiabayan na la. Pekibatan na ing pamangailangan da. O ita ing misyun na ning Ginu tamung Jesucristo. O ita ing bie na. Ing bie na, interplay ning active ampong contemplative, ning pamangadi ampo pang pamanuru kareng tau at pamanulu, ning katahimikan ampo pa ning magsalita, ing mag-pause, tutuknang, ampo pang on the go. Dening aduang areni, maulaga lang sangkap ning kekatamung bie talasalpantaya. Manibat ya keng pamigunam, ing gawan ku, ing gewa ku, ya ing raw material ban kanita atin kung pigunaman. E ya empty. Makanita ing cycle ning bie Kristiano. So, ipanalangin tamu pu kaniting misa. Dusul dit sana, manahimik tamu. Itang adiskubri tamu keng katahimikan at panalangin, taglus ya sana keng active life tamu, keng karanasan tamu, keng pamakiutus tamu. At ing karanasan tamu sana, ya ing kekatamung pigunaman aldo-aldo. Nung sanayan tamu ing sarili tamu keng paralan a makanyan, akit yu ating kabaldugan ing gagawan, ating direksyun ing pupuntalan, atyu ya ing Dios king kekang pusu ampong gamat. Talakad tamu pu, ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios atin yang malunusan a pusu, inya manalangin ta kayang mitmung kapanaligan at ngatamung sumabi, pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ulitan taya. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang iglesia. Tipunan meng pasibayu ing misalbag mung kawan, at pagkaluban meng tapat a pastul. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring pamuntuk ding bansa. E mu paintulutan king katakawan o kasakiman, upaya yang mantabe karela. Nune ipamingwa da la ring mipasakitan at mipaimburisan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring alang akarapat at maina. Maging malapit ing kekang lugud at saup karing masakit at atin nang ketuan, ding mebalu at ulila, ding ala nang pag-asa at atyu king bingit ning kamatayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mo ring sablang pakamalan ming meyangu na bie king kasalpantayanan at kapanayan keka. Bustan mung makirake na la king kaganapan ning bie mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng anggang makatipun keti, a magmasusi kaniting banal a pamangan kayabe mu. Ipayabut mung makapakirake kami king kekang lunus karing anggang mangailangan kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Pakaluluan me ing kekang balayan, O Ginu. Metung kang Dios a malingap king pamangailangan at tula ring tau, bustan mung ing Espiritu mu dinan na keng pusung malunusan, kalupa ning pusu nang Jesus a Anak mu, a mabibie kayabe mu manggaman king alang angga. Amen. Kekang tanggapan, Ginu, ibat king Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kapamilatan da reting ain a daralan mi arapan mu, ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan, pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamatan at pinuri, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo, muna kambe nang Maria kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe ring sablang banal at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, at ing kekaming obispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang lubus mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian Ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu, kumayap na ku. sabla, kayaman ibatan. Apagpainawa na ku king malabung a dikut, king malabo a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kadisanan uling sabla, kayaman ibatan. Yampang na ning sikanan, kaladwa't katawan, king matulid a dalan, karin na ku papaunang, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kadisanan uling sabla, kayaman ibatan. E ku man tumagut king dalan mapanganib, uling ya ing kayabe ku, ya ing tukud ku, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kadisanan uling sabla, kayaman ibatan. Pamangan sasadya na king kanakung arapan, mansalang luminela, bunduk ku lalagyan na, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kadisanan uling sabla, kayaman ibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kadisanan uling sabla, kayaman ibatan. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad king metung a bayung bie keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Reign now in splendor with Jesus our King. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu. Pamitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross.